Hello, kabagyan. Ibang oras tayo amin dito kabagyan. Around the world. Philippines, Canada, Europe, Qatar, USA. Kaya na duma-duma pa yung lugar around the world. Kaya't kuman ipakita kanyayo kabagyan habang marimaan iti walking workout. Habang marimaan ti panagpag na nga workout. Kaduak ni Mrs. ada siya inaudi dyan likod kabagyan. Busy mo't nga pinpindot iti cellphone na. Kita da kami dito Edmonton data. Edmonton, Canada. Edmonton, Alberta, Canada. Ya, karuba di ya. Malapit lang iti balay dati nga pagpagnaan. Kita again kahit kayo man nga kablawan iti nimbag nga oras tayo amin dito kakabagyan. Naimbag nga bigat, naimbag nga aldao, naimbag nga rabi. Uy, kabagyan, kahit kumamot nga i-share kanya yung manin dito lugar nga makaipurpurwakan tayo. Tapno magkaroon kayo mati idea kakabagyan no. Kasat no mati tsura ti Edmonton, Alberta no. Kasto nga summer kabagyan. Ket kastiman kabagyan dito pagpagnaan mi ta. Ya, dati naramid na dito kabagyan pagpagnaan ti tao. Kada ito lake mo dito kabagyan. Lake nga dati fountain na. Wen. Kita tinakapaigi dito ket balbalay. Balbalay nga dadakkel kabagyan. Mas makita yo. In-improve da dito nga area, dinevelop da. Ket in-preserve da dito nga lake. Kasi ti style ti land development nga arami din da dito Canada kabagyan. No dati madalapos da nga lake nga kastoy. I-preserve da. Handa nga i-preserve da ken i-priority da kasjay. No handa nga may preserve may ket ko. Handa nga ituloy ti construction kabagyan. Kasi ka importante ti ko dito kasi ka importante ti lives dito regardless of nature, regardless of animal, human being. Kasi protected talaga ti nga animals kada ti nga bansa. Ada ti government agency dito nga mang protect kada gito nga kasla wild animals sa welfare kasi ko amo nga mabalin nga pergen dati existing lake nga kastoy gapo lang iti improvements kuwen kabagyan. Dapat ikip mo dagito unuhaan mas lalo pa nga papintasan gamin adati an animals dito nga agbibiyag. So nga amo nga dapat nga virgin bagkos papintasan pa ikit di kasalata kita kabagyan nakita makikita yung agdalang dita kota kita no dita wild duck na kita kakabagyan. Papa ko mata kita no dita Pilipinas
papa ko mo kita kabagyan dito yung Canada. Siguro kapag protektado ka kasi handa nga maisturbo naamuda ka dagiti tao. Kita nagbalin nga nagbalin nga kasla tourist spot dan habang pagpagnaka dito oo mabuybuyan dagita nga na wild animals dito well kita sige papada kita minsan nga ikit dagi gis ganso gis plural ti gus ganso dagi kabagyan ket minsan ket adadamo dito tidanom ket life tidanom handlaing nga para kadagiti tao digiti para kadagiti amin nga living things ti simbolo tidanom ket life iso nga dagiti tumatayab nuwa tumatayab adata dito dito na klase nga bilbilit kasla kabagay bilbilit lagi naamuda kakabagyan handa nga madisturbo ken awanti mangtilikan niya kasi so nga naamuda so pakasta tayo di dyan makita yung dagiti dabdo mga siman kabagyan makita yung nagdadakkel nga babalay dagito open dato open place for the public use kahit mo ti pag na kasi nag-exercise bike kita open place dito awanti entrance na kasi di style ito kapag yan kita to nagaduda dito ang banda i-zoom ko patno ka makita yan diba nagaduda papada kita no data Pilipinas no sigam kita agtatayam dati na nga to tatayab dati na nga to kasla itik laeng nga ron no tutusan ti itik ket na mo yung dagitikit papada gito wild ducks na kita nagaduda niya sige ikutin tayo pa dito nga lake kabagyan ikutin tayo tatamat ni misis nga kadlak ikutin tayo tatlo pa unan i-close up tayo baset dito close up tayo baset naman balin nga sila tourist views ito okay nagaduda agbabatok da kapag yan batokan da dagaji ko kang kaninda naduma-duma nga ako dagita naduma-duma nga pinaraswa naduma-duma nga klase nga bilbilit kasi dabilit di jay magbagna jay igid tumartara igid da biro dapat ti pagkain da tayo ko na ako makakita kay ti makakita kay ti danom that means life aduti ko dita aduti klase ti organisms nga agbibiyag dita so nga dito Canada proteksyonan da dagitang organisms dati batas da dito nga dapat maproteksyonan da may preserve da dagitang organisms tapno danto matiboyain ti sumarsarno nga henerasyon da kasi so handlay nga di jay dapay dito aduda pay dito kabagyan kita taman ti may ko mabalin ko ma-share kanya yo
Mabuybuya dito ay Edmonton, Alberta, Canada. Tapno karon kayo ti idea no nyaman nga ko branches of government ti pag-ubraan tayo ket baka mabalin tayo nga ko kopyain dagito nga ko style dito i Canada nga nagkaroon ti home development dita ket adto lagi ti madaldalapos da nga kwa lake kuno swamps kasi dapat handa nga virgin ta adto ti micro organisms kuno wild animals nga agbalbalay dita ket no magaburan kasi no magaburan ay ket pagturungan da pay ngay awan di ba kaasidangat kasi kaasidaken umadayoda iti ko umadayoda iti public umatapda so nga mabalin nga kopyaen ti Pilipinas government of Philippines no adati moves nga agapo kadagiti naduma-duma nga sectors iti gobyerno nimno awanti awanti agaramid iti move awanti concern dagiti citizens tayo dita Pilipinas ay ket mapukaw dagiti wild animals tayo dita umadayo ka dagiti tattao umatapda sa bagyan ta pinirdi tayo ti pag jajananda pagbalbalayanda kasi ko na sige kabagyan ta agmob tayo ti sa baling lugar ta habang walk tayo workout ket video tayo ti less than 15 minutes tapno hanga marigatan ni YouTube nga ag-upload dito nga videos tayo tayo lipatan na kabagyan like ag-share ken ag-subscribe jay sarili tayo nga YouTube para kanya tayo jay kabagyan buyain to dagiti sumarsar no nga generation tayo tinagan na tayo YouTube channel tayo ket Anquilianos Clan vlog worldwide ket kasta na po kakabagyan ken gagayem ko iti Facebook makaawat kanya pasensyan dagiti hanga makawat ta ti Ilocano gamin ket iso ti Ilocano gamin ket iso ti vernacular dialect ko first language ko so nga mas komportable kabagyan nga agsaw iti Ilocano. Okay, that's it, that's all. Have a great day, morning and night to all of you there, Anquilianos Clan and my friends in Facebook. Bye bye, see you again next time. Thank you, thumbs up.